Dwi wedi mwynhau'r cynllun Sabothol yn fawr iawn ac yn teimlo fy mod fy Nghymraeg i wedi gwella cryn dipyn. Rydw i'n sicr yn fwy hyderus ac yn fwy ymwybodol o'r reolau Cymraeg, gramatig. Fe fiaswn ni'n gobeithio fy mod i'n ddigon rigl yn nawr i fod yn medru dysgu gwers ddwyieithog yn eithaf effeithiol. Roedd y cynllun yn drylwyr ar tiwtoriad yn wybodus ac yn gyfeillgar iawn. Yn ystod y cwrs roedd cydbwysedd da o gwaith llafar, o meicro ddysgu, o gwaith ysgrifenedig a hefyd mynd dros y rheolau gramatig. Buaswn yn argymell cynllun Sabothol i unrhyw un fyddai'n angen gwella eu sgiliau Cymraeg.